Chibagoriti igogo nibwatete inse iga iga ekianda gia Tomanini nemeri emenene meri emerito ekoragwa nomweshimigwa Sibarika omomurungerete rikoko yana buna epagwa so ya ibe nobwate rituko iga ria rero asore iga iga rituko rinene ria Gwaland Day celebration tobwate iga iga esherehe enene omoriko omonene nababisa baitu korwa Iga aria National Government korwa Nyoroi nao bare iga iga rituko iga riaria gototagete korigereria igoro y'amasingira egere nonye nario turanyore embura enyinge ase gusii emete nere embura abanto baminto baibe nobwate kobwaterana amo nabanto b'omo MC oito Tom mwensi mwariganigwe iga iga rituko iga ria rero iga emeria emenene komoranche yarairwe amang'ana aretirwe ase more namang'ana amaya amang'ana y'amagenderero Amang'ana y'ogokinia gusii yaito, amang'ana aya iga togochia gokwana nigoro ya environment. Inki gekogera enchara yachire? Egento gekogera enchara yachire nase engencho twachire gosimeka emete, chindoche chiakamire, chinsoka chiakamire, bono mache ntobwati. Embura gekoretwa nemeti. Abanto baminto omote igo ore oyo omoimo, omote noro ekerogo, noro ekabati, noro kera egento omote nabo okoyoria, omote nabo okoyoria oro oyomi iga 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 chibando chigunia emetoriro, okoreta iga chigunia iga Nyasae arugure emetoromba. Iga abanto baminto baibenu, endesi ase motegererete abang'ina, mwachiche ase ebarasa noo mokonyora uchumbe engiya okoirora oyomino, amang'ana amaya, amafundisho amaya, mwachiche ase ebarasa. Iga iga bo ndoche iga iga rituko iga ria rero, ndoche iga iga abarori baito b'eredio yaito ya Chirinkuma ekorwa Kiss FM 94.1 FM noo bare naintwe iga iga, nainche omong'ina nonde iga iga. Igo rero amang'ana aro ane amaya okwegokia, abana mosiki noo bare iga iga, Mister Oruro are, Gerald Mombinya noo are iga iga, nainche ase amarieta nkorokwa omong'ina Porogoko, omong'ina omerete inche okokoeana buna epower so yabo getutu, nainche rero nonde iga iga ngoteba ng'a abanto baminto ababasi baminto Ababasi nabanto abaya, aminto moirire uchumbe abande baria batanyoreti. Na rero emete iga agwo mokoegwa mosimeke busa. Abanto bande bamanya ng'aki nyarebe ere akorete akaegwa emete, mbua okoreterwa aye ne riga ri'enyoni togocha ase abande bare. Abanto baminto, mwachicha igaa bono abande nabo baigwete bono bagoteba ng'a nki eki bono kere abwo ngochia ororo, mbokima bagochia kong'a, gontondera bagochia, abakonyora keria baikire konyora, banyora, gocha koboria ng'a ng'a ebaenanete chinyomba chiria gochia moino aria bakaenana, intwe abande gocha aye batochaeti. Onde naro ochaete onde iga agose omweshimiwa Sibu Arika ndoche nomonto obwate enkoro endabu, omweshimiwa Sibu Arika nomonto ogokonya abanto, obwate abasani gusii engima na Kenya engima. Inchuo iga iga Sibu Arika iga abachigete igaa mwensi kobwaterana na Tom, omo MC iga iga bobe ase igo rende komoranche inchuo iga iga abanto baminto baria moreka baria mwarenge ase ekebago kiaino monyoka gocha nonye tobwate chistress chinyinge nyomba nonye chistress chire ororo nyomba abana mbaragende abande esukuru abande mbagasaine bamonyokia abana gochia esukuru inchuo igaa monyore amang'ana amaya. Mogotebigwa nabachumbe baino, aba MCA baino, emeremo bagochia kobakorera emeremo ase emiaka eye mwabachorire emeremo bagochia kobakorera ase eward yaino. Bababorerie ebinto bire aria ase eserekari, mobinyore igaa, tonyore chisukuru chingiya, chinyagitari tonyore amariogo iga chiro, chinyagitari chingiya. Abana baito basome enchera ere engiya. Ayio naro amang'ana tokogania twakwanera ekero tore ase ebarasa buna eye, ebinto ebiya ebiya ebiya, ebinto ebi ebiansu biokoagacha Kenya yaito na okoagacha ecounty yaito naintwe ekina omogusii buna intwe omogusii naintwe nari torasikwe buna omogusii. Moisa korigereria omogusii twabere tokoraegwa ebirogo ebinene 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 ebiya, ebinetwe ebinetwe ebinetwe. Inki gekogera ase engencho omogusii tore egetinkinyi ekeng'aini kemanyete korigia obondi kiagacha mbura kegotu giasoa mwaye? Bono magaka ande naro oranyore agaikaransa ase agaikaransete aria agoteba nki eki bono? Na abang'ina bande, omong'ina omong'aini noyo okogenda ebarasa ogenda ekerisia, okogenda orategerere amang'ana ase agokwana, na omogaka omuya noyo okogenda ase abagaka bande baikaransete iga, aigweti buna ebarasa buna eye iga omweshimiwa arangereti iga iga sibwa rika, mwachia iga iga, kwaigwa amang'ana, naye kwachia gosemi, omogusii agoteba ng'a obwate omwabo, obwate koba kochoka, ore na semi asemi omwabo. Bono ogochia kobera aria emete ime, nao togocha gokonyora. Amo nomweshimigwa oito iga iga obobasi boitang'are, omweshimigwa Tom, ero noo bare naintwe iga iga rituko riga ria rero, nababisa baito korwa aria Nyorobi, Inchuo iga iga rero toigwire amang'ana amaya ayaretirwe nababisa baito. Batosemie obuya bw'ogosimeka omote, na obwansu bw'omote mborobio obo. Omote noro nobwate obwansu bwaye. Oise kweresa omote ebinto okoroisia ebinge, igo ogokumia ng'a omote nabo okare omwansu iga. Omote nonya noro nabo okonyoonchora obe chibese, okoba chibando oyorie. Nyasae okoyoriera abaara, baba gaki omosike one gose nabo okoyoriera obooro. Omote noro okorosigwa ekero ogoikaransera nyomba, omote orosigwe emesa, omote orosigwe ebinto ebinge ebinge ebinge. Ebirogo biaito abana bagoikaransera esukuru, ebirogo togoikaransera chikanisa, otwagachera chinyomba, aminto gaki. Aye mokungu iga ebwenerete gose omosacha, Omwaka oyo oyo iga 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 otarachia koera, osimeke emete elifu eyemo, aria nkabwo emete 1000. Emete eye 1000, oyetige emiaka etano, omwana oye ache akore amatemo ore gokora class ikomi na ibere gose isano na isato gose ore gokora CBC. Baba ore igoro iga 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 ogoakana eschool fees, omwana asome tochi koimokia ekeombe. Ebiombe rero nabio abanto bakare kominyoka baurwa mpaka chiombe korwa eri kwaurwa ebirogo korwa nyomba mpaka chimesa nonya na agatibi kwagorete morenge aria etuche twarora nyomba kwaurwa nonya na akareti kwagorete karenge akaya. Oroche onye obeke omote iga ase gete iga aria ase ebandi etari koba, oyobeke mote totageti bwoyo. Gochi kwarenge ochie konya gosaba ekeombe korera, gosaba kwarenge ekeombe ande ochie koimokia ng'a ekeombe ocha konya kobwatigwa onye gosega-segigwa otaikorara nyomba. Omonto nabanga, sani onde abugetie omosiki iga aria obokana akobugia ng'a omonto nabanga, omonto na ebirengererio, mogaka kore bwono nonya na omong'ina kore bwono okorambora ebirengererio, ogosukia emita ere. Ebirengererio biaye tikobwatera arake. Gwateba ase omogondo one nonya emegondo yakeiri, bono gwakora partitioning ya emegondo, gwateba iga nkobeka akarosia iga, ntuge akang'ombe igo, erio abana banya konyora egechieto, bana gotongeria buna bono omorakera obwatete ense igaa, roe ninde orande, gose ekiomeri giasoire. Kwabeka ande iga mbeke ebitoke bibere bitato, ebitenga bi'amatoke bibere bitato, enchara ase ogosiria obo enchara, na obotaka. Gwateba, Aa iga naro mbeke emete ebere y'ekagwa, aa mbeke emete ebere y'echae, aminto. Okong'eng'eng'eria kwanyora korwa aa, konyorete korwa ase echae iga iga ebitoki bike, na ebinde kwanyora omote noro igaa moino okinire, chindege rero chikari korwa gochisoria aria. Endege kwanacha nonya nibere iga kwagoreire abana omotoriro tochi koiba. Baminto, abana mbachi koiba kobegete agatoke aa, banyora agatoke nkare akabere kabaniarorerwe iga, inde eria kaberigwe karutwe echumbi na omonyo na gatabeku ritoke Nyasae ore igoro ndibwate kare amere nkong'u yokoiyeka. Ritoke agakoberigwa iga na kaberigwe na amasabo na echumbi iga, iyo abana bakoragera basende ebitori gochia motwe buna ebimo mbinya agoteba ng'a nki eke kwarire, osendete egetoro abande to ebitoro abande tokorera enchara. Eh, abana basende ebitori gochia motwe buna ababisa, bakonywa na amache ne rikairo iga rikamukamu, na otaribeka esukari, akabori gonsi nkaro, gaetete gati abwo twakiniri. Obeke ande ababasi buna mwanchete iga agocha ababasi emesi, emesi nere obeke akamosi omwana tachi gotwa obwa echirani moino aa, rero moroche abanto oko bakabwata amabere ere are iguru. Moroche rero abanto abakare goita abande, abande babakonora amaiso, abande onde bachia kogosana ng'a nekebegi gose egento kende iga kwanyora ng'a omonto oimokire oitire omomura omwabo, abande baite abana babo, ase engencho yaki nobotaka. Gose nobotaka tobwate, nabwo bokogera bono endamwamu yabeire igoro omogusii. Bono mpaka omogusii bono twachire kwoboa, ore inse gochia kogenda gochia isiko aria ase ogotara otebe inche tari mogusii ndi. Ogoteba inche nomoturukana korwa aria ruguru, inche moturukana ande mh, ase engencho yaki? Abagusii ebinto bigokorekana gusii biabeire bigokorekana ebinge naende ebibe biasaririe erieta riaito buna omogusii. Setani asindwe katika jina la Yesu. Banto baminto togende ekerisia, togende chikanisa rero chiachire mpaka echinde chikare gesona, echinde mpaka chikobugia chikonwe buruguku buruguku, aye genda erio oigwete ng'a nero yagosoa. Onye neria y'abasabi aye genda gicho ebibiria gose na eyemo togoso togosoma, twensi naende igo totagete togende o Nyasaye. Ng'ore iga iga abagaka baria more iga aria, Ng'a ore iga abwo otatageti kogenda o Nyasae ekero gwakure. Ng'a oraria imokia okoboko igoro ng'a oria otatageti kogenda igoro. Eh! Ng'a oria otagete kogenda igoro, moimokie amaboko igoro baria batagete kogenda igoro iga aria mbagende Jehanamu. Mbarenga? Ndo imokia, onye aye tori koimokia aye nomorogi. Mbarenga baria batagete kogenda o Nyasae? Mbuya mono sana, thank you very much. Mbuya mono sana igo ndoche ng'a bonsi kera omonto iga atagete togende bono ebirisia ekerisia. Rende eri tomosasime Nyasae nario atokonye. Right. Inche omong'ina ngocha narakumie sana, omong'ina baba naye abang'ina mbare okonyora omaete bare abang'ina baria baganyererete rioka iga nonye na egeticha takobeka ande iga, abeke nonya na agasukuma buna omorakera rero bakare kobara amato atato, ikomi baba, nkwaroche baba chiri chire aria, ee nachiete goeta ngoeta aria baba chikuri baba igo bagosuna oroeni, oraise ko Nyasaye ore igoro gokobeka riko. Rogosirera riko, bono goko gokobeka monwe gokonywa buna amariogo buna ekonini, oroeni, ogotiokera rimonwe iga, kwabeka isi. Baitu gaki ase orori inse gokwaka nse okwe ne ching'eni chia green nachio chire chingiya baminto ase omwanyabanto. Tari chinyama, agasosa akanderema iga agakwa. Nini kagoeta gati abwo orosaga, ee ebinto binga buna ebi. Taiyo aro nachicha, tiga togende ndaranyora miriri one on one minto mwanyagete.